buntut kayak, bukan buntut, ini tuh tali. Tali mau, kalau kalian nih kekendoran, kalian bisa dikencengin seperti ini. Tapi kalau kalian kekecilan, ini nggak bakalan kekecilan. Ini ada karet belakangnya. Ini size-nya itu ada dewasa dan anak-anak, buat ikat kepala khas Sunda ini, guys. Itu cakep banget. Dipakainya tuh adem, nyaman, harganya nggak nyampe 20 ribuan. Kalau kalian beruntung bisa dapetin free ongkir. Kakak udah beli ya, kayak. Coba deh kalau kalian mau juga nih, coba kalian cek di kiri bawah nih, kalian dapat harga berapa. Kalau kalian dapat harga di bawah 20 ribu, langsung cegaskeun.